Pranchong phajengke singtiri nailanyai je kompoi academy je teacher recruitment khlaijak mani tui abono tui je official je register je viral khlaijak mani abono singtiri nailanyai hingkai norok video no pulen si paithak jora naitongdi norok video skip khlai naikhankhe norok bujiwi manglak aboni bagui norok video no skip khaiwi paithak jora naitongdi hingkhe o jaga o je saka je teacher recruitment khlaijakgui je merit list kongmani yagulo je official je register je viral khlaijakmani abono tei je principal saka aroni bui academy school ni a jaga o je official je staff je viral khlainai aborok no je suspended khlainai hini samani amo busuk jora tei kubui saimiya ke bufro suspended khlaijaknai ani sengjakmani yagulo borok saka koyektini bisingo borok nongnai hini sao ke abo titi ADC hafang ni bising tui abo busuk jote ekjona sing public rok sia tamke sing nugui manai abo ubui dana tata sing saimani ni bagai sing sajugu tongo nake norok video no naitongdi paithak jora hingkai je manai rok mai to lakino wngkha hingke bising oro kisa na je video rok viral khlaijak mano tei hingke je MBC ni bwsajak ekorbi sajla obo hai rok no sakko ni je viral khlaijak mani rok bo nugui tongkhana social media rogo aboni bagai kisa o jaga o jaga teacher recruitment ni kisa viral khlaijak abo busuk jaga tei kubui sia tei saimiya parengke sing bwskango tamo busuk kubui sing saimanya mayana ya aboni bagai norok naisingtongni video no tini bagai asmo malai kini hanya norok bai ketal video.